Kolege, obzirom da je 15h, da li se slažete možda da počnemo, pa će koleginica da se uključi? Šta mislite? Prvo bih hteo da vas pozdravim i da se osvrnemo na neku hronologiju ove naše situacije sa online nastavom. Kao što možda znate, letos tokom jula je bila konferencija na Beogradskom univerzitetu upravo o mogućnostima online nastave i o iskustvima koje su fakulteti imali tokom tog perioda, znači od marta do toga jula, i uglavnom je tu bilo govora o tim tehničkim aspektima problematike online nastave. Znači bila su iskustva raznih fakulteta koju platformu koriste, sve je nabrojano od Zooma, Jitsi-a, Microsoft Teams-a i ostalih stvari da ne nabrojam, i uglavnom su tu bile nekakve demonstracije kako je to izgledalo na određenim fakultetima i naravno bilo je osvrta na upravo probleme sa delatnostima, sa programima studijskim za koje to jednostavno nije prikladno, kao što je to u dosta velikom slučaju kod nas, na našim fakultetima, naročito u smislu likovnih umetnosti, muzičkih, dramskih, pojedinih stvari, koje je jednostavno jako teško izvoditi digitalno i online. Naravno, na fakultetu likovnih znamo, imamo nove medije da je to lakše, teorijske stvari je lakše izvesti, naravno sa izuzetkom ispita, gde se radi o tom problemu elementarnog poštenja studenta, kako ispit uopšte može da se uradi online na pravi način, naravno i to će se prevazilaziti. Tako da, eto, danas imamo 4 izlaganja, mi smo programirani da trajemo od 15 do 17 časova, tako da, eto, s obzirom da ima 4 izlaganja, da se uklopimo tu negde onako fino i efikasno da možemo, ako treba, i nešto da se prodiskutuje, i drago mi je da sada imamo u stvari konkretne stvari da prikažemo u vidu vaših izlaganja, znači baš direktne iskustva ljudi koji rade sa studentima i koji su u stvari pripremili svoje izlaganje, da se malo sa te visine politika o kojima je govoreno malo pre u prvom delu konferencije, da jednostavno se spustimo na konkretnu akciju i konkretne primere, što mi je jako drago danas da čujem i što se nas ovde tiče i naravno ljudi i kolega koji nas gledaju putem ove platforme. Tako da ja mogu da sada preporučim i da dam reč i mogućnost izlaganju prvim našim dvema autorkama, Jelena Todorović i Svetlana Volic, da krenu sa svojim izlaganjem po njihovom redu kako su oni to osmislili. Hvala, slušamo. Hvala, dragi kolege, dobar dan svima. Izlaganje koje smo pripremile profesorka Jelena Todorović i ja pod nazivom Fluidnost medija i interdisciplinarnost u obrazovanju. Izlaganje smo pripremile upravo sa dve tačke gledišta, budući da sarađujemo u nastavnim procesima i imali smo priliku da zajedno realizujemo veliki broj interdisciplinarnih projekata i radionica sa studentima umetničkih fakulteta, fakulteta likovnih umetnosti i u nastavi Univerziteta umetnosti u Beogradu. Znači sa dve pozicije umetnika i pozicije naučnika, odnosno istoričara umetnosti i teoretičara kulture, to je koleginica dr. Jelena Todorović i ja kao vizualni umetnik i također predavač na fakultetu likovnih umetnosti. Naše izlaganje se, ja mislim, fino nadovezuje na prethodni panel, na prethodni održani okrugli sto u Univerzitetu umetnosti u Beogradu. I upravo je cilj naše prezentacije da prikaže značaj interdisciplinarnog pristupa, interdisciplinarnog istraživanja u umetničkom procesu i u istraživačko-umetničkim projektima koji se realizuju u nastavnih procesa. I takođe ukazuje na tu potrebu spajanja umetnosti i nauke. Znači spajanja
dva procesa i dva pristupa metodama razvijanja nastavnog procesa. I koleginica Jelena i ja u našim stvaralačkim praksama i u nastavnim procesima prostor igra veliku ulogu, odnosno istraživanje, promišljanje specifičnog prostora, kako realnog fizičkog prostora, tako i samog digitalnog prostora i unutrašnjeg prostora koji se nalaze svima nama. Tako da prikazat ću kroz primjere koje sam kao autor i mentor držala na Univerzitetu umetnosti u okviru letnjih škola i prikazat ću zapravo kroz faze određenih science-specific projekata kako se odvija taj spoj umetnosti i nauke i kako se razvija interdisciplinarni pristup u stvaralačkom procesu. Science-specific projekti se održavaju na odabranim specifičnim lokacijama. Ja sam imala prilike da radim radionice i projekte u različitim i urbanim i ruralnim ambijentima, arheološkim nalazištima, devastiranim prostorima, gradskim prostorima i tako dalje. Sad, ono što je najvažnija faza svakog science-specific projekta jeste upravo istraživačka faza. I to je možda faza gde se ta interdisciplinarnost najviše i ogleda, zato što pored samih učesnika radionice koji su studenti umetničkih fakulteta, u istraživački deo radionice je uključen veliki broj drugih aktera, odnosno drugih profesija. U smislu da istraživanje prostoru se pristupa sa svih tih različitih aspekata gde su potrebna saznanja iz različitih domena. Znači, u samom procesu se koriste istorijska građa, održavaju se predavanja i susreti sa arhitektima, urbanistima, sociolozima, predstavnicima lokalnih zajednica, nevladinih organizacija, institucijama kulture na specifičnom lokalitetu i tako dalje. I svi oni zapravo iz svog domena doprinose samom istraživačkom metodičkom procesu. Ne postoji prazan prostor i svaki prostor sadrži sećanje u sebi i sadrži zapravo tragove koje je moguće ne samo likovnim putem, nego i jednom iskustvenom i boravkom prostoru doživeti i komunikaciju, znači sa svim pomenutim drugim aktorima. Ono što digitalni mediji, pošto je jedna tema našeg izlaganja, jeste ne samo fluidnost granica između umetnosti i nauke, već fluidnost samih digitalnih medija, odnosno mogućnost protoka digitalne informacije kroz različite istraživačke procese i prezentacije samih interdisciplinarnih projekata. Tako da, u konkretnim primjerima, na primjer letnja škola, postojala je u toj istraživačkoj fazi i mogućnost zapravo i neke predpripreme kada se određeni materijali i predavanja nude polaznicima, znači pre nego što uđu u konkretan prostor, pre nego što počnu da se bave nego što dožive konkretan fizički prostor, da oni taj prostor zamišljaju, da taj prostor izvedbe same science-specific radionice zapravo njima postaje neko željeno mesto, neki prostor želje, a prostor želje je upravo mesto na kojem se razvija ta početna inicijacija, odnosno inspiracija za dalji stvaralački rad. Tako da putem istraživanja različitih materijala, na primjer
dostupnih online, u smislu nekih publikovanih tekstova, naučnih tekstova, različitih arhiva, Google mapa, određeni prostori moguće zapravo i pre samog fizičkog dolaska u prostor. Nakon toga, u samom prostoru, ovde sada gledate fotografije sa letne škole održane u Beogradu, gde su koleginice i ja bile autorke radionice, i vidite niz drugih saradnika koji su nas, znači, na terenu sa nama zapravo realizovali i podstakli promišljanje polaznika o specifičnom mestu. U ovoj, znači, toj drugoj fazi istraživačkog procesa radi se na terenu, obilaze se prostore, adekvatne institucije i prikuplja se materijal zapravo koji će kasnije poslužiti za stvaranje samih umetničkih dela. Sad ovde vidite zapravo tu neku sledeću fazu kada se ta iskustva na samom terenu, iskustva sa predavanja, psihogeografskih šetnji, sabiraju i da se sve informacije koje su dostupne studentima znači vezane za određeni lokalitet, se kupljaju. Dosta tih informacija je opet zabeleženo u digitalnom mediju, vidu fotografije, videa, audio zapisa, zabeleženih intervjua sa lokalnim stanovništvom i drugim predstavnicima lokalne zajednice. Tako da neka sledeća faza koja ide nakon te istraživačke jeste taj praktični rad, odnosno izvođenje umetničkih radova, koji opet na jedan način koristi zapravo sve i fizički razvojne skice, slike, crteže i te digitalne zapise. I ono što karakterisalo je, znači, rezultate svih ovih radionica u umetničkom smislu, jeste opet jedna fluidnost izvedbe tih radova u različitim medijima, znači i fotografije, i slika, i crtež, i video, i audio, i različite ambijentalne instalacije i performansi koje se izvode u samom prostoru, koji su naravno privremenog karaktera, te opet zahtevaju dokumentaciju, znači opet zahtevaju jedan digitalni arhiv, odnosno digitalno arhiviranje samih procesa ukoliko se radi o privremenim intervencijama i privremenim događajima u samom odabranom prostoru. Ovde vidite različite rezultate na kraju letne škole, nekih kombinovanih tehnika, spajanje istraživačkog i likovnog dela. Ovo su prikazi sa letne škole održane u saradnji sa Leskovačkim kulturnim centrom u mestu Vučje, jednom prilično devastiranoj industrijskoj varošici na jugu Srbije, gde vidite faze istraživanja samog prostora. I ono što je zanimljivo u ovakvim projektima jeste da pored tih umetničkih reakcija, svaki ovakav projekat zapravo na neki način reflektuje i neke društveno, istorijske prilike ili čak i raspodelu političke moći, odnosno kroz čitanje i interakciju sa prostorom. Tako da su u tom smislu važan ne samo za umetnike, već i za lokalne zajednice.
Nakon faze stvaranja umetničkih radova, odnosno reakcija na određeni prostor, sledi izlaganje, odnosno izložbe projekata koje takođe na neki način ambijentalne, uvek je bila neka plan da se zapravo, konkretno u primjeru letne škole, prvo izlože u samom mestu, znači u samom gradu u kojem se radionica odvijala, da se otpriliči izložba, zatim je izložba steljena u prostoru Galerije Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu i takođe su i ti procesi dokumentovani. I naravno uvek je situacija u određenom galerijskom prostoru drugačija od one prethodne. Ovo je sada sledeća radionica održana 2019. Kotoru. Imate priliku da vidite slike sa izložbe. I naravno, što se tiče fluidnosti digitalnog medija i mogućnosti zapisa u digitalnim medijima, takođe materijali su publikovani od kataloga, ali takođe i u formi jednog digitalnog traga formiranja digitalnih arhiva i biblioteka samih projekata, u ovom slučaju letnih škola. Sada, ono što novi mediji pružaju, odnosno digitalni oblici, fluidnost prolaženja kroz različite prezentacije digitalnog, jeste ono što je jako važno, na primjeru jednog projekta koji smo radili još kao studenti u našem univerzitetu umetnosti i scenskog dizajna. To je bio projekat scenski dizajn u Čepu mestu Krsta, koji ima jedan bogat život upravo zahvaljujući mogućnostima digitalnog okruženja, da nakon same site-specific radionice na mestu u kojem se radionica dešavala, sa Krsta u Crnoj Gori, mi smo sve procese i sve performanse, događaje, izložbe na samom selu dokumentovali. Kasnije je to prikazano na izložbi u referatu Univerziteta umetnosti u Beogradu, pa su digitalni mediji omogućili izvođenje CD-ROM prezentacije celog projekta, a kasnije taj CD-ROM izlaga na Venecijanskoj bijenalu arhitekture u sklopu 2004. u sklopu paviljona tadašnje države Srbije u Crnoj Gori. Tako da, u stvari, upravo stečenje i informacije koje pruže digitalni mediji životu i vidljivo, sasvim je možda više razgovarati. Ja bih sada dala reč koleginici Jelenici Borović. Hvala puno prvo koleginici Volica, onda Univerzitetu umetnosti na organizaciji ovako zanimljive konferencije i mogućnosti da prikažemo neke, da kažemo, malo neuobičajene načine rada u našem nastavnom procesu i to posebno moj deo će biti posvećen radionicama koje smo radili koleginice Volic i ja, ali vezane upravo za master studije tokom 4 godine, 2014. do 2018. Sad ću ja samo da share screen sad. Sad ne mogu ponovo. Ti, Cico, samo molim te, ti moraš da zatvoriš da bih ja mogla. Aha. Stop share. To. Dobro. Samo da ja... Samo da vidim. Sad se meni zakočilo. Da li vi vidite moj ekran ili ne? Ne vidimo još. Dobro, čekaj samo da vidim.
vidimo samo... Meni se nešto menja, tako da mislim da će uskoro moći. Ja malo čekam. Izvinite, to bude uvek sporije. Može? Ja sam isključila video prikaz. Nema još ničega, Jelena? Nema još ničega. Evo, meni kaže čekajte. Dobro, sad će on. Dobro, dok čekamo, ja bih samo da napravim uvod. 2000... I Jelena nam se smrzla. Da, vjerojatno se kompjuter blokirao. Jelena, hoću da probam ja da te puštam. Ne, ona sad ne... Probat ću ja da njenu prezentaciju imam, samo da je... Ugasio Zoom, tako da ja ne znam uopšte da li vi mene vidite i čujete, a za sliku ćemo ovako. Evo vidit ćemo, kaže da startuješ screen sharing i trebalo bi uskoro da vidimo taj screen sharing, nadam se. Dobro, a meni, dobro. Dobro, Jelena. Dobro, evo ga, trebalo bi da je krenulo. Piše you are screen sharing. A da, vidi se. Dobro je, može. Dobro, znači, ideja je da to budu, tokom 4 godine smo napravili 4 različito napravljena istraživanja prostora, posebno prostora grada, zato što je bila ideja da u stvari studente još na master studijama sa jedne strane upoznamo sa konceptom site specific projekta u onim fazama u kojima vam je koleginica Volica ispričala, da oni vide koliko je značajna sprega umetničkog i naučnog istraživanja i koliko u stvari umetničko istraživanje treba da bude potka svakom njihovom narednom radu i da to kroz to prođe u tako ranoj fazi. Takođe, ideja je bila da se upoznaju sa prostorom grada kao dvostrukim prostorom, kao prostorom koji je uredno i realan i imaginaran, kao prostor koji je jedan grandiozni palimpsest i koji u sebi nosi jedan pluralitet narativa. Prvi projekat koji smo radili sa generacijom mastera 2013-14, samo da vidimo, zvao se Kako grad pamti, nasleđe, sećanje, oblikovanje identiteta grada i tu smo već postavili osnovan koncept kako će se odvijati ove naše radionice. Prvenstveno, ako radite sa grupom mastera, naravno radite sa grupom od 50 plus ljudi, znači ideja je bila da se oni podele u grupe i svaka grupa koja je varirala između 4 i 6 studenta je dobila svoju ulicu. U principu u teritoriji Dorčula koji je oko prostora škole, ali bila takođe ideja da oni jedan prostor kojim je samo, verovatno oni misle u prvom trenutku jako poznat, da ga dubinski prouče. I svaka grupa je imala ulicu, trebala je da istraži istoriju te ulice i da svoje istraživanja pretoči u umetničke radove. Kasnije, tokom kasnijih projekata smo njima ostavljali da se odrede za prostor grada, ali i tematski je sama radionica bila određenija. Znači, ovo je stvarno trebalo da vide kako jedna ulica u stvari u sebi sažima to vidljivo i nevidljivo, kako sažima svu vrhunski kompleksnu istoriju koja se odvija na našem podneblju. I tokom, u stvari, master kursa koji je bio kurs iz istorije umetnosti, ali je prerastao u nešto mnogo veće, oni su imali prilike ne samo da čuju koleginicu Volici mene, nego smo namerno pozivali za gostujuće profesore kako neke od umetnika i profesora sa našeg fakulteta, poput profesora Milate Prodanovića, tako i profesore sa drugih fakulteta koji su se bavili istorijom prostora, istorijom grada, sarađivali smo na nekim od radionica sa različitim nezavisnim organizacijama poput Tačke komunikacije, sarađivali smo sa kolegama sa Filozofskog fakulteta, jer je ideja bila da oni sa što više uglova mogu da sagledaju nešto što im se na prvi pogled čini poznatim, a u stvari je stvarno nepoznato, a to je urbani prostor. I na koji način sada prostor igra
glavnog protagonista u njihovim radovima. Kako u stvari prostor postaje na neki način ko stvaralac njihovog dela. I nešto što smo od početka postavili, kao što je koleginica Volic rekla na primjeru letnjih škola, postavili smo da nisu ograničeni medijumi u kojima oni mogu da se izraze. Što je bilo jako dragoceno, inače izložbe smo imali na Fakultetu likovnih umetnosti, ali je bio slučaj da je baš ova prva radionica putovala u Narodni muzej u Kraljevu i svaki put takođe da nauče kako prostor izlaganja menja kontekst onoga što su prikazivali. I nešto što je još bilo važno, pošto imate uvek u grupi studenta jedan određeni broj studenta kojima Beograd nije rodni grad, mi smo takođe pružili mogućnost da, pored toga što će da učestvuju u radu određene grupe, tematski, u ovom slučaju na određenoj ulici, da takođe naprave nešto ako žele vezano za svoj prostor grada. Zato što naravno imate mnogo veću rezonancu sa prostorom grada iz koga ste potekli. I ono što je još od ove prve radionice postalo jako bitno, a to je da su oni shvatili da je proces rada na projektu često mnogo važniji od samog rezultata, zato što koji je bio jako dobar, ali oni su shvatili koliko je važan proces umetničkog istraživanja, jer ipak mnogi od njih su kasnije postali naši doktoranti. I smatramo obe da je jako važno da što ranije moguće oni uđu u taj proces umetničkog istraživanja i takođe interdisciplinarnog umetničkog istraživanja. Naredna radionica, znači to je tokom 4 godine bilo, ovo je naredna akademska godina, znači 2015. godine, tema je bila nastajanje i nestajanje grada. Znači oni su trebali da pronađu različite metamorfičke prostore u samom tkivu grada. I isto bili su deljeni na grupe i mogli su da se opredele i za svoj, da kažemo, lični prostor svoga rodnog grada. Ono što je jako važno, koliko se rad na tim projektima odrazio i na njihove master radove i umetničke i teorijske, zato što oni kod nas rade završni rad kao master rad, naravno deo izložbe završne i nešto što su radili u svojoj klasi tokom kompletnih tih godinu dana, ali takođe oni na predmetu poetike i teorije moderne i savremene umetnosti treba da imaju i jednu eksplikaciju teorijsku malu svoga umetničkog rada. I mnogi od njih, kroz sve ove 4 generacije mastera koje smo mi mogli da ispratimo kroz ova 4 projekta, mi smo videli koliko su oni iskustva iz ove radionice, iz ovog u stvari predmeta posvećenog site-specific istraživanju urbanog prostora, ugradili posle nekad direktno, nekad stvarno implementirali deo tog istraživanja, a nekad najčešće iskustveno. Tako da nas je to poteklo da nastavimo. Ovo je samo prizor iz izložbe. Naravno, uvek se završavalo sa izložbom, pošto je to bio predmet na masteru, znači u okviru istorije umetnosti, oni su za sam ispit trebali da odbrane svoj projekat, a pošto je, nažalost, tako je bilo što se tiče izlagačkog prostora, uglavnom je tek na jesen, ispit bi bio u junu, tek na jesen bi bila izložba, oni su u stvari imali vremena da dovrše još ufine, što bi se reklo, sam rad koji će biti izložen. Ono što je jako zanimljivo je neverovatan dijapazon pristupa koji su oni tu prikazali. I to je i takođe jedno na neki način iznenađenje koje su oni pristupili ovom ukrštanju teorije i umetnosti i u stvari istorijskog i umetničkog istraživanja povezanog u jednog. Ne zaboravite, na studijama do tog trenutka teorija ide jednim tokom, umetnost ide drugim tokom. I u stvari ideja da umetničko istraživanje je toliko vitalno za njihov budući rad je nešto što je učinilo da njihova umetnička dela, koja su bila finale celokupnog projekta, budu toliko bogata, višeslojna i interdisciplinarna u svojim medijima. Treća radionica koju smo radili bila je posvećena konceptu granice, i one realne i one imaginarne, koje u stvari premrežavaju sve gradove. Sa druge strane, to je
bio jedan mali nastavak radionice na letnjoj školi koju smo radili koleginice Volic i ja, koji se zvao Preko svih granica i u stvari bavio se prostorom Kosančićevog venca. Videli ste ilustracije kod koleginice Volic, gde je u stvari prostor na kome se nalazi rektorat Univerziteta umetnosti, koji je bio odmah iznad vekovima fizičke granice između dva carstva, naravno austrijskog i osmanskog, trebao da ponuka studente da razmišljaju i o značaju one fizičke granice, a i svim onim imaginarnim granicama koje mi svaki dan prelazimo ili sa kojima se svaki dan susrećemo. Ovo je samo ilustracija isto završne izložbe toga projekta, gde su se oni pozabavili najraznovrsnijim, vidjet ćete ako budemo posle imali vremena, ja sam izdvojila samo neke tematske celine koje bez obzira na projekat smo videli da se u njihovim radovima ponovno javljaju, što je nama bilo veoma interesantno. I poslednja koja je izložena, taj projekat koji se završio u novembru 2018. godine, bavio se mikrokosmosom grada i ponovo smo se vratili samo na jedan mali segment grada, na prostor Dorćola, kao prostor koji možemo da pratimo naravno od rimskih vremena do današnjeg trenutka, opet prostor za koje su oni, da kažemo, institucionalno vezani i takođe ponovno to shvatanje vrlo poznatog prostora koji odjednom njima kroz istraživanje postaje veoma novi i nepoznat. I ovo je interesantno, baš sam odebrala ovaj rad kao ilustraciju, zato što je to grupa studenta, evo vidite, oni su odebrali fotografiju, grupa studenta koja se zatekla u trenutku kada su prvi put u stvari i u 20. i u 21. veku arheolozi krenuli da istražuju prostor stare sinagoge na Dorćolu. Znači one koja se nalazi u Solunskoj ulici i koja je posle meseci i po dana arheoloških istraživanja zatvorena, zato što je tu sad izgrađen neki velelepni stambeni kompleks. Znači oni su uspeli da napravili su intervjue sa arheolozima, napravili su intervjue sa ljudima iz Zavoda za zaštitu. Znači jedan vrlo interdisciplinarni pristup jednom malom mikrokosmosu koji je samo u tom trenu bio dostupan. Eto sad ja sam, što se tiče vremena, stigla do zaključka, ali ostavila sam takođe za diskusiju čisto da vidimo koje su to tematske celine kojima su se oni bavili, da ne bih oduzimala kolegama vreme. Tako da ja hoću sad da vidim da li želite do sada da vidite ili da ostavimo za diskusiju. Ja predlažem možda da pređemo dalje. Pa da, ja sam zato rekla, ovo je ono što je trebalo da bude, ali rekao čisto da vidimo. Pa ako se vidi, da. Evo, profesoru Dimčiću bih prepustio. Evo, samo da ja zatvorim stop slide share da bi mogao kolega. Profesore, izvolite. Dobar dan. Hvala prethodnim izlagačima. Evo, profesor Dimčić može da pređe na svoj rad dok sačekamo ekran. Evo ga. Jeste dobili ekran? Da. Dobar dan svima, zvanično po drugi put. Evo, ja sam ovde nisam baš ispred Fakulteta dramskih umetnosti, ali eto, jedan od retkih sa Fakulteta dramskih umetnosti koji učestvuju na ovoj konferenciji, sutra, mislim, Pavle Dinulović, pa sam rešio da u stvari imam jedan pristup koji, kao što je rekao kolega Raković, malo pre nije strategijski na nivou velikih slika šta treba raditi, nego taktički pristup prašinara, jednog pešadinca koji je prošao od saradnika do vanrednog profesora, evo trenutno na fakultetu, a pritom sam imao prilike da budem i na studijama magistarskih umetnosti, dok su još bile magistarske umetničke, nisu bile još doktorske, na višemedijskoj umetnosti, a sad istovremeno sa FDU predajem i u rektoratu ponovo na doktorskim studijama. Tako da imam prilike, u stvari imam, kako bi se rekla, imam susret sa svim ovim fazama o kojima pričamo ovde i pritom sam zamenio na Fakultetu dramskih umetnosti na jednom predmetu koji se zove montaža alternativnih filmskih formi, sam zamenio profesora Andriju Dimitrijevića, tako da su u stvari i na Fakultetu dramskim bavim nečim što malo izlazi iz tih okvira, znači dramskog, onoga što su navikli studenti, čime su navikli da se bave tamo,
a to je ipak neka klasična školjka, ajde da kažemo, narativnog filma ili dokumentarnog filma, ili sada tek u poslednjih, ajde kažemo, nekoliko godina se odlazi u malo neke alternativnije vode, jer kao što je neko i pomenuo, danas je sve interdisciplinarno i nema više i ove međe između žanrova, između rodova filmskih se menjaju, tako da sad imate filmove koji su istovremeno i dokumentarni i eksperimentalni, i igrani i eksperimentalni, jednostavno sve te granice se jako brišu. I imao sam prilike da budem 2 puta i u komisiji Filmskog centra Srbije za eksperimentalni film i video art, tako da sam i tu imao prilike da vidim šta je to što se kao predlog, kao projekat donosi i da učestvujem u tom odlučivanju oko svega toga. Tako da čini mi se da imam nekakvu sliku u stvari ove naše oblasti i ono što se meni tu učinilo jako zanimljivim, to je da se primećuju nekakve 3 faze u svemu tome, a prva faza je neka koja se tiče osnovnih studija gde mi kao profesori treba u stvari da prenesemo nekakva osnovna znanja, veštine, kritički odnos prema oblasti koju predajemo, a studenti s druge strane bi trebalo da usvoje tako nešto od toga i da te veštine i znanja u toj oblasti koju su im predavali da usvoje i da istražuju, ali da istražuju u okviru poznatog, što bi se reklo. Znači, u to spada sve ovo što pominjemo, znači na Fakultetu dramskih se izučava naravno i teorija i istorija, znate imamo čak i, znači imamo i predmete koji se tiču primenjene muzike, imamo i likovnu, ali u principu, znači sve ono što su osnovne studije je to istraživanje u okviru poznatog, čitanje raznih stvari i usvajanje određenih načina pravljenja filmova, da kažem tako, to je pokretne slike danas. Druga faza koja se tu pojavljuje je jedna faza u kojoj mi se meni čini da u stvari profesor treba da otvara nekakve nove vidike studentima i nekakva inspiraciju da im da oni otvore se još šire za neke forme za koje čak možda nisu znali ni da postoje, a to se vrlo često dešava, znate. Oni se zatvore, to nije njihova krivica, tako je u stvari čini mi se i na fakultetu, znači zatvore se u neke klasične forme, to je nešto što izaberu šta im se sviđa od toga i time se intenzivno bave. I često mi se dešavalo da recimo ta neka vrsta znatiželja za koju mislim da je jako potrebna za studente bilo kog umetničkog fakulteta, da nedostaje ta znatiželja prema novim stvarima. To je nešto što je recimo meni bilo malo čudno, a onda sam se na to navikao. Znači bilo je slučajeva da jednostavno oni usvoje nešto, sviđa im se recimo, sad improvizujem, američki film između 40. i 50. godine žanrovski, i to je ono što oni gledaju, što poznaju i što pokušavaju da naprave. Sve to što vi pokušate da ih pomerite iz okvira, postaje problem. Čak i u tome da oni proučavaju i da gledaju druge stvari. Recimo, opšte je poznato da na festivalima filmskim, recimo autorskog filma ili ovog, ja recimo srećem mnogo više studente drugih fakulteta, recimo filozofskog, filološkog, znate, nego studente Fakulteta dramskih umetnosti. Znači, ne mogu da tvrdim to za druge, mogu samo da ove studente koje poznajem. Tako da ima tu jedan specifičan problem koji je istovremeno problem i nastavnog kadra, a i studenta samih. Znači, nije to nešto kao mi smo u svemu tome. Sad, ono što je problem, znači, sem znatiželje, to je da treba sad početi nekako da se njima prenosi šta bi to onda bilo istraživanje, ali ne u okvirima poznatog, nego istraživanje nepoznatog. Znači, onoga što ne znate šta je. I to je ono što se meni čini da je neka treća faza koja je potrebna, koja se na Fakultetu dramskim recimo se pokušava na doktorskim studijama i donekle siguran sam negde na masteru. Ja samo da se ogradim, ja kad pričam o Fakultetu dramskim, ja mislim isključivo na ove filmske smerove, znači ne pričam o pozorišnim delu zgrade, jer ovaj deo naravno mnogo bolje poznaje. Neka vrsta, sad to je već i malo izrabljena reč dosta, ali čini mi se da neka vrsta laboratorije je potrebna da postoji i mi imamo i nekakve otvorene laboratorije, laboratoriju za interaktivnu umetnost, imamo mnogo ranije laboratoriju za pozorišna istraživanja, čini mi se da se tako zove. Ali nije stvar samo u naslovu, nego mi se čini da je potrebno jedno okruženje napraviti sa studentima, bez obzira kako se to zvalo, u kojem, ako razložimo ovu reč laboratorija pa malo odemo do alhimije, tako, treba nam nešto
gde će se raditi i gde će se biti usredsređeno, da ne koristimo ovo ora molitva, nego više kao neko usredsređivanje i na održavanje nekakve vatre, što bi se rekao, koja mora da bude konstantna. To je potrebno kao okruženje da se napravi, da bi studenti uspeli da izađu iz tih okvira poznatog kojima se oni bave i iz kojih ipak velika većina profesora uopšte ni ne pomera. Znate, pokušava da ih nauči nekakvom zanatu, veštini, da to ispolira, što je sasvim u redu kod njih, ali kad dođemo do alternativnijih formi filma, eksperimentalnijih formi filma, kako da kažem, primetno je da je to nešto što veliki deo fakulteta dramskih ne interesuje, realno gledam. To je sad nešto što nije toliko ni bitno za ovu našu priču, ali jeste bitno ako govorimo o doktorskim studijima i istraživanjima umetnosti, jer tu se tek otvaraju ti vidici. Naravno, sem prelaska te granica poznatog, potrebno je da se dovodi u pitanje sve ono što je i do tada naučeno. To je isto jedan problem na koji se nailazi. Znači, vrlo teško je sad, i to primenjujem naravno i na sebe, da se dovodi u pitanje i da pokušate da napravite i da vidite da li je mogući nekakav drugačiji pristup onome što vi znate u pokretnim slikama. Teško je biti inovativan, teško je biti krajnje originalan, te pitanje je dokle bismo došli kad bismo se bavili sa značenjima tih reči, u stvari. Tako da ja ono što kažem studentima kad trebaju da naprave nešto, recimo iz ovog predmeta kome tek ga radim, posle profesora koji ga je držao pre mene, je to da zaborave na te reči, originalno, inovativno i ostalo, nego da se bave nečim što smatraju krajnje ličnim. Znači da moraju da to iskopaju nekako u sebi, što je takođe problem posebne vrste. Jednostavno, možda nije za studente drugih, ali ono što imam recimo od iskustva je taj da ne pričam o nekim drugim školama koje nisu unutar Univerziteta umetnosti, s kojima takođe imam kontakte. Znači, to je ono gde ih usmeravam i to je ono gde oni, kako kažem, pokazuju jednu veliku onda želju, oslobođeni nekakvog okvira, oslobođeni nekakvih okova, da naprave nešto što se neće gledati koliko je zanatski dobro, kakva je kamera korišćena, znate, koliko je to ispolirano tehnološki, nego da izraze nešto što će recimo onima koji to budu gledali biti zanimljivo i što će ih ponukati čak i na diskusiju o tome šta je. To je, kažem, jedan onako pešadijski pristup tome, ali recimo evo sad sam se setio i zapisao sam tu, negde davno sam pročitao da je recimo Werner Braun, čuveni nemački inženjer V1, V2 i posle američkog kosmičkog programa rekao, istraživanje je ono što radim kada ne znam šta radim. Recimo, to je bio njegov izraz. Kad tako neko kaže kao inženjer koji je krajnje konkretan u tome šta je napravio i šta je doprineo u nauci, to je nešto što pogotovo nas, čini mi se, koji se bavimo umetnošću, takođe treba da zapita. Jer ono što sam takođe često viđao, a to je da recimo nekakvi radovi koji izlaze, sad ne pričam samo o filmskim i video radovi, nego pričam i o onima koji se bave i galerijskim, ajde kažemo, izlaganjem, je da su mnogi od tih stvari zatvorene u nekakve teoretske okvire, ja se izvinjam sad ako to zvuči previše onako grubo i ostalo, ali to je potrebno naravno istraživati, potrebno je imati takav okvir, pogotovo za doktorske studije, vidim da je prevladala takvo mišljenje, ali čini mi se da nekakva, ajde kažemo, direktni kontakt između publike i onih koji stvaraju mora da bude ponekad malo visceralniji, malo emotivniji, malo više izazovniji nego što je samo odnos prema nekakvim konceptima koji su preuzeti iz teorije, filozofije ili ne znam čega. To je sad ovako krajnje, kako kažem, iz mog gledišta. To je otprilike ova neka šira slika, ali pošto sam video da ste svi, da ste pripremili PowerPoint prezentacije i nešto, onda bi ja volao samo da vam pokažem jednu stvar, da ne gledate stalno, ovo je samo jedna fotografija iz montaže. Ova druga fotografija je samo da vas malo zabavi, jer vidite ovu drugu fotografiju, to nije trebalo da procuri u javnost, ali to je da vidite da smo mi snimali recimo ispuštanje na mesece, da znate gde je to na kraju urađeno. Ovo su moji studenti koji rade vežbu
u studiju, ali to je vežba iz televizijskih skečeva, znate, znači ništa nije što odlazi u nekakve eksperimentalne vode istraživačke, ali i to ume da bude dosta zabavno. Ali u stvari ono što sam ja hteo, sad vidite nešto treće, je li tako? Pretpostavljam. Što sam hteo da vam pokažem, to su, pokazat ću vam samo nekoliko frejmova iz mog rada magistarskog umetničkog na višemedijskoj umetnosti, koji je bila jedna video instalacija koja je bila, evo sad ću vam pokazati kako je ona izgledala, samo da nađem bolju fotografiju, ona je izgledala ovako. Znači, to je bila jedna improvizovana soba koja je imala 3 velika monitora na zidovima. Kada se spusti ova zavesa koju nazirete, unutra je potpuni mrak, znači sem ove slike koju vidite. I sve to je bilo pogonjeno, ove 3 slike su morale da budu savršeno sinhronizovane. I to nije moglo da bude, recimo, pogonjeno nekakvim DVD playerima koji bi puštali, znate, na odvojenim televizorima, to jer bi vrlo brzo sinhronizacija ne bi bila toga u redu. Zbog toga sam imao sreću da mi pomogne jedan programer koji je imao već spremljen nekakav softverski player koji je mogao sa jednog kompjutera da, kako bi se reklo, kontroliše još 3 kompjutera. Tako da sam ja u stvari ovo unutar te instalacije sa 4 kompjutera pogonio da bi ta sinhronizacija između frejmova slike i zvuka bila savršena. U čemu je ovde stvar? Recimo, kada sam ja krenuo čime ću se baviti i razmišljao o tome čime ću se baviti, ja sam odlučio da to bude nekakav mali, jedan rad koji će se ticati podeljenih ekrana, znači onoga što kako bi se reklo u onoj slici, normalno bioskopsko bi bilo nekakav split screen, to ste viđali u mnogo filmova i serija, ali naravno taj razbijeni ekran je prešao odavno i u galerije, tako, koliko ima ekrana koje vidimo od televizora do nekih projekcija na zidovima i ostalo. Znači, hteo sam da se time bavim i hteo sam da se bavim nečim što je neka moja strast mala, unutar eksperimentalnog filma, jedna oblast koja se zove found footage film. Znači, to je ono što je pronađeni materijal, što je manipulacija materijalom, kao što vidite možete da prepoznate, pretpostavljam, neke od ovih filmova koji se ovde nalaze, od Hitchcocka preko Emanuele do prisluškivanja Francisa Forda Coppole, i ja sam napravio, znači, na ta 3 ekrana, u toj sobi sam napravio jednu igru između kadrova koji postoje u tim filmovima. I to sam nazvao Morfejev bioskop za samca, jer je bilo predviđeno da samo jedan čovek unutra bude i to gleda. To traje oko 10 minuta. To je bio jedan zanimljivi, ja sam recimo dok je to bilo izloženo u magazinu, ja se izvinjam, ja sam u stvari, bio mi jako zanimljivo da vidim reakciju ljudi na sve to kada uđu pa kada izađu odatle, i to je bilo vrlo, vrlo zabavno. Na trenutke neki su izlazili krajnje besni, gledajući nešto, pošto ima nekih, ajde kažemo, možda malo surovijih stvari koje se pojave, ali ništa preterano eksplicitno, ali ono što je zanimljivo, recimo, što se pojavilo tek na izložbi samoj, to je bila ova igra koju recimo nisam predvideo, koja je bila igra između ovih ekrana, znate, kad vi postavite ovako ekrane, u stvari u sva 3 ekrana se vide i ova preostala 2, to je nešto kad sam postavljao o čemu nisam razmišljao, a dobila se izvanredna igra, znate, da vi možete u stvari da gledate u jedan ekran, a da istovremeno na vrlo neobičan način vidite i druga 2. I odjednom je i rad dobio još jednu dimenziju koja je, kako kažemo, bila, ko što kaže ovo Werner Braun, znate, pipanje u mraku, i nešto sam napipao. Sad ono što se meni čini da bi trebalo da bude u ovim istraživačkim radovima i doktorskim i ostalo, to je potrebno mi očigledno da u toj laboratoriji bude neko i da radi, znači student doktorskih studija ili neko ko se bavi, umetnik istraživač, je potrebno da bude sposoban da pravi kartu tog prostora kroz koji prolazi. Ok, istražujem nepoznato, ali moram da budem sposoban da napravim kartu toga kroz šta prolazi, i meni se čini da u stvari taj tekst koji treba da bude uz doktorske radove, umetničke, da taj tekst u stvari treba da bude to, kartografija onoga do čega smo došli. Naravno, treba da bude zasnovan i teorijski i istorijski, recimo u ovom slučaju neke priče o found footage filmu, ili tako, o podeljenim ekranima, ali taj dodatak, čini mi se, mora da bude u stvari kartografija tog nepoznatog prostora kroz koji se kreće onaj ko
koji istražuje. Sad, kako će to biti, čini mi se da je to od slučaja do slučaja, naravno, kako će se izvoditi. I, pošto sam ja, pravo da vam kažem, mislio da je izlaganje skraćeno na 15 minuta, ja sam toliko otprilike i pripremio. Samo sam hteo da kažem da tu ima jedan problem o kojem se ne govori i mi uvek pričamo malo više u tim rukavicama, malo strategijama velikim, znate, i ostalo, ali ima tu jedan problem koji ja primećujem na prijemnim ispitima i na ispitima, a to je da, pogotovo na ovim, kako kažem, predlozima za doktorske, pa odbrane doktorske kad dođu, a to je da se mi u ovim krugovima gotovo svi poznajemo, znate. I gledamo da ipak sve te razgovori o tim radovima i kako kažem, da ne stanemo na žulj jedni drugima, što je naravno normalno i civilizovano ponašanje, ali vrlo često zbog toga ti radovi ne dođu do tog kvaliteta do koga bi mogli da dođu. Znate, dešavalo se recimo da recimo, da nećemo pominjati naravno imena, da recimo u samom naslovu doktorskog rada koji je predat i koji je odbranjen, postoje dve ogromne greške. Znači, u samom naslovu, a kamoli, znate, ali jednostavno tako je to prošlo. I sad, da li ćete vi da pravite taj problem? Naravno da se svako od nas odluči na kraju da ne napravi problem, jer je taj rad u redu, dobar je, znači ali jednostavno ima tu nekih stvari koje su mogle da još budu, a čini mi se da mi to iz neke kolegijalnosti koje imamo jedni prema drugima ne radimo. I to je takođe i na prijemnima za doktorske, ne znam kako je na drugim fakultetima, znači jednostavno mislim da moramo biti otvoreni jedni prema drugima, da možemo potpuno slobodno i otvoreno da pričamo o svemu tome i mislim da će onda i studentski radovi, a i ovi doktorski biti kvalitetniji. Toliko bih za početak. Samo moram da sad da vidim gde mi je Zoom. Izvinjavam se. Video, gospodine Raković. Da, zvuk. Profesore, zvuk niste uključili. Profesor Raković. To. Evo, dobro, ako me niste čuli, evo da se zahvalim profesoru na ovom živom izlaganju, ovako dosta iskrenom i otvorenom, što nam je dragoceno u svetlu tog direktnog istraživačkog ugla. I naravno to se odnosi i na prvo izlaganje koje smo čuli danas, i pa mogli bi da prepustimo ekran kolegi Nemanji Nikoliću sa FLU da nam predstavi ono što je pripremio za danas. Hvala. Izvolite, Nemanja. Dobro, da li se čujemo? Čujete me svi? Dobroveče svima. Meni je drago da učestvujem u ovoj konferenciji. Ja ću se potruditi da ne budem previše dug, dakle, naravno, iz par razloga. Jedan osnovni je što prosto neko moje iskustvo kao predavača nije dugo, dakle, ja radim na Fakultetu likovnih umetnosti kao asistent negde oko 2,5 godine, dakle, to i naravno asistentska pozicija nije takva da može da mi sad proizvede tu neku vrstu, kako bih rekao, šire, zaista, da steknem neku vrstu šire slike koja bi bila korisna za sve ove teme koje ste vi pokrenuli. Ja ću sada šerovati ekran, pa ću, dakle... Sačekat ćemo, nije problem. Samo dok se ja tu snađem. Evo sada, da li se vidi ova slika? Vidi se, dobro je. Vidi se. Dakle, kada sam ja pozvan da učestvujem na ovoj konferenciji, da je jedna od tema koja je za mene već nekako unapred, da ne kažem postavljena, ali koja mi je neko sugerisana, jeste bio samo moje iskustvo u radu na umetničkom prostoru u 10. Dakle, i teme kojima ću se ovde kratko baviti jesu zapravo to pitanje kako uopšte
to biti danas umetnik i šta to uopšte znači i koji su to eventualno problemi sa kojima se naši studenti u samom trenutku, dakle, završenih studija na neki način suočavaju i sa čim se to sve oni susreću. Dakle, ja ono što mogu kažem negde iz svog ličnog iskustva, a i iz nekog iskustva posmatranja nekih drugih svojih kolega, jeste da problemi, dakle, i potencijalni izazovi sa kojima se suočavaju studenti koji su tek završili fakultet likovnih umetnosti ili fakultet primenjenih umetnosti zaista nisu mali. Dakle, ono što bih ja pozdravio u nekom smislu kao bolju situaciju u trenutku kada sam recimo ja diplomirao, to je bilo 2010. godine, jeste da se na neki način povećao broj izlagačkih mesta, izlagačkih prostora koji omogućavaju na neki način umetnicima ipak ne samo da imaju mesta gde da prikažu fizički svoj rad, već prosto i da ga na mnogi drugi načine prosto artikulišu. Sada, ono što s jedne strane jeste dobro, dakle da tih prostora ima više, ono što bih ja mogao da zapazim kao potencijalni, da kažem, na primer, problem, jeste što veliki broj tih prostora koji su međuvremenu otvoreni, koji su mahom, ajde kažemo, ja govorim naravno o nekim galerijskim prostorima ovde, dakle, imaju neku vrstu cilja da imaju neki komercijalni sadržaj. Dakle, što mi u gradu i u našoj sredini nemamo nekako puno prostora koji su na ovaj ili ovaj način namenjeni mladim autorima, dakle umetnicima koji tek nastupaju na sceni, ono što bi se na engleskom jeziku nazvalo emerging artist. Dakle, mi nemamo puno prostora za to, a prostori s druge strane koji se otvaraju, ako imaju na neki način, dakle, taj komercijalni aspekt postavljen kao cilj, će se naravno u velikoj meri odlučivati za saradnju sa onim autorima koji su već prepoznatljivi ili na toj nekoj umetničkoj sceni pozicionirani. Sada, sa tim naravno dolaze i do nekih, kako bih rekao, drugih problema. Dakle, u tom trenutku kada vi nastupate kao umetnik, dakle kada student završi recimo taj fakultet likovnih umetnosti ili fakultet primenjenih umetnosti ili neki od drugih umetničkih fakulteta i želi da se pozicionira, dakle on će gledati naravno kao neki model, dakle ne mislim neke svoje starije kolege, dakle tu naravno ne mislim na model u smislu nekog direktnog oponašanja, dakle umetničkih form, umetničkih praksi, već jednostavno jedan model funkcionisanja. Kao što znate, dakle veliki broj komercijalnih prostora, dakle će najčešće se određivati da podrži ili podržava umetničke prakse koje su na neki način vrlo definisane, koje imaju neku formu, kako bih rekao, koje imaju donekle zatvorenu formu i tu bi se, ili koje su već na neki način umetnici koji su već, kako bih rekao, izgradili neku sopstvenu poetiku, dakle, i od koje najčešće ne odustaju baš previše. I tu dolazimo do ovoga što je malo pre spomenuo i profesor Dragan, da onda dolazi do tog jednog rešenja da naši studenti se vrlo rano odlučuju za što manje eksperimenta, a što više zapravo postavljanja već automatski, dakle u nekim master godinama i tako dalje, već ulaze u nešto što bi se moglo nazvati nekom sopstvenom poetikom, nekim zatvorenim krugom, gde se malo prostora zapravo u njihovom radu ostavlja za
ono što bi trebalo, da je najvažnije, to je upravo istraživanje i ono što ja lično mislim da je možda još važnije od samog istraživanja, to je eksperiment umetnosti. Dakle, to je jedno klizavo područje u kome vi konstantno na neki način isprobavate nešto što do sada niste ili isprobavate ono u čemu vam možda i najlošije ide i tako dalje i tako dalje. Sad, ovo što sam ja postavio, dakle, to su neki od ovih osnovnih kao razloga i nekih problema sa kojima se umetnici suočavaju. Dakle, vi onda kada nastupate na toj sceni, vrlo često umetnici mladi reše da se na neki način samo utope u tu postojeću sredinu, a to naravno neće dati neke možda najbolje rezultate. Govorim naravno generalno, u globalu, dakle, naravno da će uvek biti pojedinci koji će iz toga isplivati, ali mislim, to je neko moje lično mišljenje, da to prosto nije neki najbolji mogući put. Jedna od stvari koju smo, sa kojom bi ja ovde sada, na koju bi skrenuo pažnju, jeste projekat koji smo, dakle, neposredno po trenutku kada sam počeo da radim na Fakultetu likovnih umetnosti, ja sam uvideo sad neke od ovih problema o kojima vam govorim, koji mi se čine da su baš ta neka vrsta posledice tog jednog i ipak nekog tržišnog otvaranja naše sredine u sferi umetnosti. Dakle, i dalje je to poprilično daleko od nekih zaista svetskih centara i tako dalje, ali na neki način mi sada usvajamo te neke modele. Ono što je meni lično kao problem jeste opet to i isti razlog zbog kog smo i mi kao tek završeni studenti tamo 2012. godine pokrenuli umetnički prostor u 10, da bismo na neki način stvarali tu neku, ajde tako kažemo, ili doprinosili nekoj novoj umetničkoj sceni, lokalnoj umetničkoj sceni, jeste bila neka moja potreba da na neki način ubedim i svoje saradnike u 10 da mi uključimo sada i studente Fakulteta likovnih umetnosti odmah u taj neki sistem i da im pružimo neku priliku da oni zapravo ne učestvuju sada kroz neku vrstu komercijalnih prostora i tako dalje, već da im damo taj prostor da u jednom umetničkom projektnom prostoru koji nema nikakvu komercijalnu, nema nikakve komercijalne ciljeve, dakle, prezentuju svoj rad i da to bude neki prostor za njihov eksperiment, čime smo mi onda, gde su, naravno, ja nisam učestvovao u tim izborima tih umetnika koji će tu izlagati, ali odlučeno je da to budu naravno master studenti i da ostatak mojih kolega iz U10 izaberu studente Fakulteta likovnih umetnosti, master studente i da naprave njihovu izložbu koja se zvala i koja se još uvek zove Masterpieces. Dakle, do sada su održane dve, dakle, ove godine i prošle godine, dakle, sa generacijama master studenta sa Fakulteta likovnih umetnosti. Dakle, pored ovoga sada što vam sad pokazujem, dajem kao jedan od primjera, kao nekih modela koji su, po mom ličnom mišljenju, potencijalno dobri da na neki način otvore neke nove prostore za naše studente. Ja bih takođe rekao da upravo tu dolazi do te ključne uloge doktorskih umetničkih studija. Dakle, neposredno po završetku Fakulteta likovnih umetnosti, dakle, i sa svim ovim problemima sa kojima se umetnik suočava, to je, dakle, nemanje nekog jasnog sistema kod nas, kako stvari zapravo bi na neki način trebalo da funkcionišu, ili nepostojanje nekog tržišnog sistema, nepostojanje nekih fondova od kojih vi možete da izdržavate da razvijate svoju umetničku praksu i tako dalje. Doktorske umetničke studije jesu jedan od dobrih
potencijalno dobrih rešenja za tu jednu situaciju mladog umetnika. Međutim, ono što jesu neki nedostaci tih doktorskih umetničkih studija kod nas, naravno prvi i osnovni, barem govorimo o Fakultetu likovnih umetnosti, jeste što Fakultet likovnih umetnosti zapravo ne nudi prostor za rad studenta, dakle to barem ne sistemski, dakle to se dešava u nekim slučajevima, ali ne nužno. A to je nešto što bi, ja mislim, bilo vrlo ključno. A druga stvar koja bi bila jedan korak dalje, i opet ću tu citirati profesora Dragana Dimčića, dakle, to je ta zapravo stvaranje te laboratorije. Taj doktorski umetnički studije bi trebalo zapravo upravo da budu to, dakle, da budu neka vrsta laboratorije i da i umetnici zaista imaju ne samo prostor, već na raspolaganju i mnoge druge, sad dolazimo i do ovih intermedija i tako dalje, do svih drugih tehničkih mogućnosti da uđu u neku vrstu kompleksnijih istraživačkih projekata i da ne budu prinuđeni da razmišljaju tržišno, da ne budu opterećeni tom idejom da li će kako će živeti, kako će se pozicionirati na nekoj umetničkoj sceni, već da u tom prvom mahu, dakle nakon studija, imaju jedan veći prostor i veću slobodu za upravo ono što bi u pravom smislu reči trebalo da znači umetničko istraživanje. Eto, to je toliko od mene. Evo ja ću sada samo da vidim kako, prekinuti ovaj share. Dobro, hvala. I eto toliko. Hvala na izlaganju i kolegi Nikoliću. Evo, to je bilo još jedno izlaganje vezano za baš konkretne probleme, najkonkretnije moguće, znači odnos između studenta i onoga što dolazi posle njegovog završetka fakulteta i naravno, eto, videli smo neki, da kažem, prikaz izložbe Masterpieces, koje je u stvari neki prelaz gde bukvalno čim izađu sa fakulteta, to su ti radovi koji će biti najčešće u kruna master rada, da je nešto toga već izloženo po izboru saradnika u galeriji, znači studenti imaju realnu situaciju koja će ih stalno čekati, tako da eto, drago mi je da su dosta konkretna izlaganja i evo sada dolazimo do toga da čujemo i profesor Kueldu Stanković sa Fakulteta primenjenih umetnosti. Profesor, kada smo tu, jesmo, dobro, ali se čujemo. Da, čujem vas, ja sam asistent, inače videla sam da je greška u ovom fajlu. Dobro, bit ćete profesor, nije problem. Ja se izvinjam, pre nego što počnete, zaboravio sam da kažem, isto je ovde greška, ja nisam MR, ja sam MRUM u ovome što piše. Dobro ste mi podsjetili, hvala. Dobro, ispravit će se. Izvolite, profesorka. Evo. Dobro, vidimo se. Vidite i prezentaciju. Vidimo prezentaciju, možete. Ja sam pripremila prezentaciju svog doktorskog umjetničkog projekta koji sam odbranila pre 3 godine, odnosno 2017. Tema je reprodukovanje reprodukcije u odsustvu originala, grafički dizajner u ulozi konzervatora i restauratora. U očima zvijezde nosi, na dlanovima ruže. Taj naziv je zapravo stih iz pesme Radost Vladimira Nazora, a to je bila istovremena inspiracija umjetnici Vanje Žanko, ona je bila umetnik tekstila, ali i novinar i moja baka. 1979. godine se otvorio Dom revolucije u Prijepolju. Pri njegovom otvaranju održan je konkurs, odnosno po pozivu su pozvani oko 10 umjetnika koji bi svojim radovima oplemenili taj prostor. Ovde sad imaju skenove iz novina, pa se može vidjeti u ovom pasu koji će biti izumiran, da je tu pozvana i Vanja Žanko da napravi tapiseriju za taj veliki hodnik i ta tapiserija je trebala da bude velika 16 kvadratnih metara. Ona je tu tapiseriju uradila i realizovala, evo možemo vidjeti tu fotografiju na ovom slajdu. Na svojim master studijama 2012. godine studenti, i to dan danas je isto pravilo, sami biraju temu koju će raditi. Ja sam te godine odabrala da radim baš monografiju o životu i radu Vanje Žanko, jer iako je moja baka, u njoj ne postoje nikakva dokumenta, a mislim da to nije samo problem
konkretno nje, nego uopšte primenjeni umetnici tog doba koji su stvarali u Jugoslaviji, nema dokumentovanih knjiga, niti jedino ako su oni za svog života to pokrenuli. Pa, na primjer, umetnica Milica Zorić je napravila svoju monografiju, ali evo, na primjer, u slučaju Vanja Žanko koja nije napravila za vreme svog života, o njoj dokumenti ne postoje. A s obzirom da je dobila nagradu za životno djelo i da ima veliki opus, tada sam došla na ideju da bi bilo lepo napraviti monografiju gde bi se sve to zabeležilo. I to u ovom trenutku kada gledamo nazad, shvatam da na master studijama nisam imala dovoljno znanja i iskustva da spakujem tako ozbiljnu knjigu, ali i put išao drugačije. Kada sam napravila spisak svih njenih realizovanih tapiserija i u pokušaju da dođem do fotografije, da fotografišem sve te tapiserije koje nisu vlasništvo porodice, došla sam do podatka da ova tapiserija više ne postoji. Rečeno je da su je pojeli mojci pa da je Dom revolucije nažalost morala baciti. A kako nisam imala prilike da vidim tapiseriju, a to tapiserija je jedna od najvećih koje je uradila, ali ne i najbitnijih, došla sam na ideju da na doktorskim umetničkim studijama napravim reprodukciju te tapiserije. Vanja Žanko umrla kad sam imala samo 3 godine, tako da moram da priznam da se nje ne sećam, ali smo odrastali uz njene radove i uz našu porodicu koja nego i čuva sećanje na nju. Tako da sam započela ozbiljno istraživanje. Prvo sam imala razgovor među prvima sam imala razgovor sa Mirkom Malešićem, a on je bio direktor Doma revolucije baš 2016. godine. Uz njegovu pomoć sam pregledala arhivu i pokušala da nađem neke fotografije u boji, ali ne, našla smo samo tih par crno-belih. On me je povezao čak i sa direktorom koji je bio 1979. godine Brankom Zejakom i onda sam prisjetio ne samo otvaranje, nego i samo umetnici njenog supruga kako su ne dolazili kod njih na otvaranje Doma revolucije. I ovo je ta fotografija koju sam dobila tada od profesora Gorana Čpajka, ali evo to se, ove mijelovi se više pokazuju zbog datuma, to je sve bilo 2013. godine. A ovo sada skačem na tu fazu kako sam razmišljala o toj digitalnoj rekonstrukciji nekog izgubljenog dela i kako sačuvati to sećanje ne samo iz dokumenta do kojih bi se došlo, već iz tih sećanja koje je čuvala porodica. A ovdje sam sad samo malo ubrzala da bi vam bilo lakše da pratite moje izlaganje, kako je izgledala ta interaktivna instalacija da se vide sve te faze razvoja projekta. Također sam bila učesnik radionice u Počitelju, a ona je obuhvatala i obilazak Radimlja. Radimlje je nekropola Stečaka i ona spada u najvrednije spomenike srednjovekovnog perioda Bosne i Hercegovine. I tamo, evo ovdje imamo par fotografija da možemo vidjeti, oni su i najočuvaniji. Imala sam prilike da gledam iz Stečka koji se nalazi u Nacionalnom parku Tara, ali oni nažalost nemaju toliko sačuvane detalje i ovdje se tačno može vidjeti šta je bila inspiracija mnogim umjetnicima koji su stvarali u Jugoslaviji u tom periodu. Ovo su konkretno Vanjine skice, na osnovu kojih je gradila anatomiju svojih figura. A ovdje sam stavila čisto radi da možemo napraviti paralelu, na primjer od Lazara Vujaklije, kako je tretirao svoje figure, kako je on tražio inspiraciju ne samo u stečcima, već i u narodnoj umetnosti. A na sljedećem slajdu imamo rad Milice Zorić. Nju sam stavila više kao primjer kako ona koristila narodne tkanice kako bi oplemenjivala odjeću svojih figura. To je također radila i Vanja Žanko. I u tom trenutku, to je bilo na primjer 2015. godina, za tu rekonstrukciju izgubljene tapiserije imala sam samo crno-belu fotografiju, čijim uvećanjem se nisu vidjeli detalje. Ovdje imamo primjer. Mi vidimo da je ova vaza sa cvećem, ali šta gradi tu vazu nije najjasnije. Ali kako u kući imamo puno tapiserija koje se mogu poređivati, a ona imala te elemente koje svoj vizualni jezik je imala mnoštvo simbola čije različitim kompozicijama radila različite tapiserije. Tako da sam onda upoređivala fotografiju, originalne tapiserije koje imamo u kući i originalni predložak za izradu tapiserije. Njegova jedina mana je što nema detalje. Ali nema veze, imao je taj kostur koji meni bio dovoljan da bi ih napravila osnovu digitalne rekonstrukcije. Tako da, ta slagalica koja se sastojala od analize crno-bele fotografije, originalnih tapiserija koje su sačuvane i originalnog predložka koji nema detalje i proučavanjem stečaka koje su bile inspiracije njoj i njenom stvaralaštvu, uspela sam da popunim slagalicu. Ovdje možemo vidjeti samo te detalje koji bi se kasnije nadograđivali. Tako da sam na osnovu celog tog istraživanja
uz to da napravim taj digitalni predložak za izradu digitalne tapiserije. Mislim, uslovno rečeno tapiserije, više taj digitalni predložak. U ovom trenutku je bila mana što je ovo sve ovako tehnički, robotski savršeno, nedostajala je ta ručna, da kažem, ručni dodir i ručni crtež u ovom projektu, tako da sam onda kasnije, ovo je bila prva faza, sledeća je bila da se ona nekako oplemeni da dobije taj ručni pečat. Tako da je daljom analizom te crno-bele fotografije lošeg kvaliteta koje stavljamo pozitiv, negativ, ne bili se iz nje izvukli svi detalji, a i takođe istraživanjem tih ne samo narodnih tkanica, nego i ćilima koji su korišćeni u izradi ovih tapiserije, pošto smo imali u kući deo tog ćilima, sam uspela da napravim kostur, a igrom slučaja smo pronašli, ali to tek posle 3 godine u ovom projektu, smo pronašli fotografiju u boji i ona je bila i njen kvalitet je diskutabilan, ali su makar mogli da se vide koji oblici su bili kojih boja, pa prateći savremenu tehnologiju u tom trenutku, to je 2016. godina, sam koristila uređaj koji se zove Palette Cube, a on funkcioniše po tom principu da bilo koji objekat iz realnog okruženja, kada se skenira, šalje u kompjuter, odnosno sa programom s kojim ste povezani, Photoshop i Illustrator, baš kod te boje koje je, kako kažem, iz realnog okruženja. Tako sam onda tim postupkom i tim uređajem skenirala svu vunu koju smo imali u kući, a to je vuna koja mi je radila Vanja Žanko. Tako da sam crtežu koji sam uspela da rekonstruišem, boju dala baš tim kodovima koji jesu boja vune. I to možemo vidjeti na ovim sledećim slajdovima. Ovo je samo bila analiza, prikaz kako je izgledala ta tehnička reprodukcija tapiserije, a u okviru svog doktorskog umetničkog projekta analizirala sam i šta tačno predstavljaju svi ti simboli, kakav je bio pristup pri osmišljavanju ove tapiserije Vanje Žanko. Kako je to bio konkurs po pozivu, i to je bio, znači, tapiserija za Dom revolucije, ona je istraživala što se je karakteristično za taj, ne samo period, nego podneblje, i shvatila je da bi bilo lepo napraviti vezu sa manastirom Mileševo. Ovdje imamo prikaz kako ona, ali ne samo za ovu tapiseriju, nego uopšte u svom vizualnom jeziku, ja bih rekla, namjerno da personalizovala te portrete, da bi onda u njih mogla da učita svaku, mislim, u ovom slučaju centralna figura je mama, ali kako ono, do te mere da je personalizovana, svako nju može čitati svoju mamu ili čak i u nastavku Bogorodicu, jer ona je tako napravila tu tapiseriju koja može biti istovremeno i svetovna i duhovna. Ona je obukla tu centralnu figuru u plavu boju, što možemo vidjeti da je česti slučaj u istoriji umetnosti. A daljom analizom, ali sam svesna toga da su neke učitavanja možda i na silu ili suvišna, ali u tom analiziranju svih tih simbola i oblika sam došla do informacija, do podataka, na primjer, da ovi svi elementi se mogu čitati kao pera, pa je to isto veza sa belim anđelom i tim raširenim rukama koje polete. A onda uopšte ako bismo analizirali taj pokret raširenih ruku, oni mogu da budu iz očaja ili iz ponosa, ali u svakom slučaju ova njena mama je, mislim, da je podigla kao pobedonosna. I samo bih kratko vezu napravila sa manastirom Mileševa. Tamo su sveci postavljeni u medaljone i ovdje možemo vidjeti prikaz kako je to izgleda u manastiru Mileševa, a kako bi napravila još jaču vezu sa tom temom, ona je stavljala u medaljone onih kojih više nema, koji su bili dragi i značajni centralnoj figuri, odnosno mami, koja je preživjela, to je mama koja se borila u Drugom svjetskom ratu i izgubila sve koje su dimne stave. Tako da je kao zaključak da tapiseriju u očima zvijezda nosi na dlanovima ruže, Vanja Žanko nije ispričala samo ratne priče žena sa kojima je bilo u Drugom svjetskom ratu, ona je svojim majkama, svesno i nesvesno ispričala univerzalnu priču o majkama boginjama i njihovom boru. Kada sam završila celu tu rekonstrukciju, shvatila sam da nedostaje ta neka toplina tapiserija koja tapiserija kao takva ima. Jer ovdje je sve bilo digitalno hladno i kodirano. Tako da sam došla na ideju da umjesto projekcijnog platna koristim čoju, a čoja je ova bela podloga na kojoj se inače prave tapiserije. Uz pomoć Marinke Žanko, što je najstarija ćerka Vanje Žanko, napravljena je ta podloga, to je ta čoja pripremljena za izradu tapiserije, i onda je ona tretirana kao projekcijno platno. A ne bi li cijela ova priča bila, ne bih li ovu priču približila svim posetiocima izložbi dalje, kako kažem, publici ovog grada, napravljen je taj uređaj koji omogućava da bilo koja projektovana površina postane osjetljiva na dodir.
pre nego što pređem na tu priču, samo da skrenem pažnju kako kada se projektuje tapiserija na čoju, ona zaista dobije tu neku toplinu, čak napravi kao neku iluziju da to jeste tapiserija, kao da vrati tu izgubljenu tapiseriju iz prošlosti. Ovo je samo fotografija sa festivala koji je bio u Zagrebu, baš na temu vraćanja sećanja. Ovo je prikaz kao zanimljivost. Ta tapiserija koju sam ja napravila uz pomoć cele porodice je visoka 2 metra i ja smatram velikom, a evo u poređenju sa originalom koliko je zapravo malo. I zanimljiv mi je podatak kako ovaj digitalni fajl može imati ne jednu, nego bilion kopija i kako na taj način se ne mora možda brinuti više o tom problemu da li neko umetničko delo može da nestane zauvek. U toku celog rada sam se vodila rečenicom da reči lete, ono što je napisano ostaje. Još u gimnaziji smo učili kako samo skratim priču. Zaključak je da je Albert Muambelo skrenuo pažnju da ta rečenica u prošlosti značila baš suprotno, da je izgovorena reč živa, a da je pisana reč mrtva, jer je bilo puno nepismenih i onda bi se te reči s knjige oživljavale priču. Tako da je onda bila ideja da se cijela ova priča, cijel ovaj projekat u toj interaktivnoj tapiseriji sakrije, odnosno prikaže, i dodirom na ove šake što se nalaze na donjoj polovini tapiserije, bi se otvarala velika mapa celog ovog istraživanja i onda bi se tako mogli iščitati svi ovi koraci koje je podrazumevao skoro 10-godišnji rad. Ovde je taj kratak prikaz kako se kroz to cijelo putovanje putuje. I, možda sam ne gledam, isključio mi se sad pa ne vidim koliko još ima minuta. Ali u svakom slučaju, to je kraj predavanja i onda sam htjela samo predavanje da završim informacijom. Samo vidim kako će se isključiti. Čekajte. Malo sam se izgubila, nisam sigurna kako isključujem prezentaciju. Jer vi dalje vidite cijel ekran? Imaš share screen zeleno, pa samo isključi. Ima malo crveno gde kaže prekini. Dobro, uspeli smo. I onda sam samo kao zaključak htjela da svima pošaljem da imaju digitalnu reprodukciju pa da šire dalje, kao verbu volant. Dobro, hvala. Hvala. Dobro, evo, dragi izlagači i publiko, vrlo, mislim da je bilo sve ovako jako zanimljivo, sve su prezentacije potpuno nekako slične u svojim namerama da se osvetle ti procesi, opet toliko različite, iako su imali ljude tu iz sličnih medija koji ispituju. Tačno je, reči lete, a evo i ove reči će ostati po rečima naše rektorke, profesorke Nikolić, ostaće u digitalnoj formi sva ova izlaganja, tako da će biti vidljiva i bit će u duhu ovog načina komunikacija, što bi rekli, digitalno-ekranskog. Tako da, eto, ako ima nekih pitanja, mada sam siguran da smo puni informacija koje pogotovo ceo dan pratio ovaj skup, ako ima još nekih pitanja, naravno, volite. Ja bih želeo samo da vam kažem jednu stvar koju pretpostavljam da svi znate, ali nije na odmet ponoviti, je to možete da prenesete i svojim studentima na primenjenim likovnim i muzičkim umetnostima, a to je da kad recimo Filmski centar Srbije raspiše konkurs za eksperimentalni film i video art, da nisam siguran da svi koji se bave instalacijama, video artom, pokretnim slikama na taj način kao što se bavite na likovnoj primjenju znaju za postojanje toga. Tako da slobodno se javite na konkurse, dodeljuje se novac, prenesite to i studentima, naravno. Znate, znači da ne bude to da je kao određeno samo za ovo filmadžije i ostalo. Ne, to je otvorena potpuno. Naravno, hvala još jednom na preporuci. Tako da, eto, dragi izlagači, ja moram još jednom da vam čestitam i na entuzijazmu i na želji da u ovakvim uslovima ipak koji nisu baš svakidašnji, da pripremite svoje prezentacije i da podelite sa svima nama koji smo zainteresovani životno za to. Eto, hvala vam. Da, Branko, ja bih samo nešto još skrenula pažnju za razmišljanje, da ostane zabeleženo, budući da u proteklih nekoliko godina kao mentor ili sam u komisijama za mnoge doktorske projekte i na samom fakultetu likovnih i
pri univerzitetu, na primjer na višemedijskoj i digitalnoj umetnosti, primećujem da mnogi projekti jesu autorski kao razvijeni kao i sa strane jednog umetnika, ali da uključuju i mnogo drugih saradnika, programera, ne znam, raznih tehničkih nauka, pa ne znam, biologije, robotike, znači veoma su kompleksni i mislim da je potrebno i neophodno takva kompleksna doktorska istraživanja podržati u smislu da zaista postoje stipendije koje bi studentima omogućili neometan i tako široki rad, znači široki dijapazan rada na tom umetničkom istraživačkom projektu. Znači to sada, jer mnogo toga ne zavisi samo od umetnika, već i od tih spoljnih saradnika. Na koji način zapravo omogućiti šire povezivanje još i u toku možda i osnovnih i master studija zapravo ne samo saradnju između studenta sve 4 akademije Univerziteta umetnosti, već i sa ostalim fakultetima velikog univerziteta. Znači to je jako važno i mislim neka pitanja su otvorena u ovom panelu pre našeg, ali mislim da je neophodno razmišljati o tome. Hvala. Naravno, hvala primljenog znanju. Dragi izlagači, publiko, sa moje strane ja vas pozdravljam do sledećeg skupa i viđenja. Hvala vam još jednom. Hvala puno i hvala svim kolegama. Hvala.